kadam diu, kaning diu, kachah diu, kamakho diu, nangma neilamkai u ta ding lhonin tuni nilhum neichen uva tua hi nilhah jan in nakhom thei dinga phat pha neipeh jiuvin, nakoma kipa thu seina min kathangvah e. Lalhoulun katupa hi kum 2 le lha 3 ahin, hijongle masang laiyin anite apate ho hiti hin kana suh jou pouvin, hinla tuhin nangma phattheiboh jalin chihna le khantouna kihilna amachal toh kilhonin tuni hin kholmana ama hi amasang lampi a lekha ahin simna dinga kigotna masa, hiche kichepna school a chun tunin kaipan thei in amin, mi lah a jong singhai le lungdon umtah umlouvin, phatecha in nilhum kiam thei jin, vaikon thei a nakoi jin nakoma kipa thu seina min kathangvah e. Hiche hin boldoh thei a aninu kakoma um hi ahile, sum le pai hola Kolgam vaikam a um, ama in pan ahin la hiche Pakai Pathen admission ho ahin bolpeh thei jin, ama jal jong nakoma kipa thu seina min kathangvah e. Aumna gam a ama jong phattheiboh in umpi in lang, sum le pai tamtah tah damsel a, kidam ludamna peh a ahin holdoh a, anaote ho alung oina chimset a semdoh jou thei ding le inchen kithopina hin tongdoh thei dingin, ama ding jong damthei phatthei kathumpeh e. Chule ama hi Lalhoulun hi tuni school akai akipatna ahi toh kilhonin, apu keiman kipana jalin namin thangvah pumin Pakai insunga nehkhom ding an neh kahin semin, hiche an neh kaneh diu ama tan jong an neh ding ahin, tahsa damtheina, oivana, thisan phatna pang dingin hiche ka inkong phattheiboh in tin kataovin ahi. Aban le hitobang kakipah lai uvin tuhin anao Lalnunsei hi tahsa damlouna ahung lhung kit in, hiche hi Pakai Pathen lou le ai sanga lou le ai chungnung jo, nanga kona damtheina chu nangpeh a, chujongle an neh kichai le anu le apan doctor koma agapui lhonna ding ahin, nangman phattheiboh in lang doctor mangcha a lou le ai phattheiboh a damna hiselna hin pe ding jong Lalnunsei ding kataopeh in ahi. Ijakai kathum katao ho phattheiboh ding le Lalhoulun in tua sanga phajo le hoijo a inchen louchen kisemdoh theina hin semdoh peh thei dingin, tu kigotna a kalsonna lampi hi nangin mapuipeh in tin, hiche ho jouse chu ihuhhing Pakai Jesu min a henga kahung taovin ahi. Amen. Neo, neo, neo.